Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ, уӕ изӕр хорз. Ацы сахат Битарты Вячеслав у Кировы районы уазӕг. Сӕ фӕрстытӕ раттынмӕ Кӕрдзыны хъӕумӕ культурӕйы бынӕттон хӕдзармӕ ӕрбацыдысты Кӕрдзыны ӕмӕ Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ. Цавӕр фарстытӕ тыхсын кӕнынц ацы хъӕуты цӕрджыты ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты ӕмбырды рӕстӕг, уый уын радзурдзыстӕм нӕ райсомы равдысты, ныр та уал иннӕ хабӕртты тыххӕй. Ныр та аныхас кӕнӕм цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы тыххӕй. Регионалон проект «Чистая вода», зӕгъгӕ, бахастой национ проект «Экология-мӕ». Уый руаджы 2024 азмӕ нуазыны дон хъуамӕ уа сыгъдӕг. Йӕ хӕрзхъӕддзинад та фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн 90% онг. Проект ӕххӕсдзӕн 6 азы ӕмгъуыдмӕ, йӕ райрӕзтӕн радих кодтой 300 милуан сомы. Фӕлӕ профилон министрады специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы фӕрӕзтӕ фаг не сты. Нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ дондзӕуӕн системӕйы хӕтӕлтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Сӕ баивынмӕ хъӕуы 10 миллиардӕй сомӕй фылдӕр. Ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты сӕрмагонд басгӕрсты руаджы. Ӕдӕппӕтӕй бабӕрӕг кодтой 103 муниципалон объекты. Иртӕстытӕм гӕсгӕ сыгъдӕг дон нӕ республикӕйы цӕрджытӕй нуазынц 66%. Алагиры районы бӕрӕггӕнӕн у къаддӕр, ӕрмӕст 33%. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты 91 000 хӕдзармӕ кърантӕй кӕлы чъизи дон. Уыдонӕй 48 000 сты дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ, 38 000 та Алагиры районы цӕрджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы доны хӕтӕлты дӕргъ у 3954 километры. Уыдонӕй заууатмӕ ӕрцыдысты сӕ 73%. Ӕппӕты фылдӕр Кировы районы 91%, ӕппӕты къаддӕр та Ӕрӕфы районы 52%. Хуссар Ирыстоны парламенты фыццаг ӕмбырды равзӕрстой дыууӕ ног спикеры. Уыдон сты Дзыллӕйы иудзинады лидер Келехсаты Владимир ӕмӕ Адӕмон партийы лидер Плиты Алыксандр. Уыдонӕй уӕлдай ма снысан кодтой парти Ныхасы депутаттӕ Уалыты Ибрагим ӕмӕ Ӕлборты Аланы кандидатурӕтӕ. Фӕлӕ парламенты уӕнгтӕ фылдӕр хъӕлӕстӕ радтой Келехсаты Владимир ӕмӕ Плиты Алыксандрӕн. Афтӕмӕй парламенты абоны бонмӕ снысан кодтой разамонджытӕ. Спикер ссис Тадаты Алан, йӕ хӕдивӕг та Гасситы Петр. Парламенты комитетты сӕргълӕуджыты равзардзысты 26 июны. Уӕд парламентӕн уыдзӕн радон ӕмбырд. Ног парламенты фылдӕр бынӕттӕ бацахста парти Иугонд Ирыстон. Уый райста авд мандаты партион номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Афтӕ сты, партийы номӕй сӕхи чи раразмӕ кодта, уыдон. Дыккаг бынатыл ис Адӕмон парти, ӕртыккагыл та Ныхас. Афтӕ ма ног парламентмӕ бацыдысты Дзыллӕйы иудзинад ӕмӕ Коммунистон парти. Уӕрӕсейы терапевтты ӕмӕ медицинон ӕхсӕнады регионалон наукон-практикон конференци райдыдта Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы. Ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Мадзал сарӕзтой фӕндзай ӕстӕм хатт. Конференцийы архайынц Мӕскуыйы, Донецкы ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды медицинон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Фӕлтӕрджын специалистты лекцитӕм байхъусынмӕ ӕрбацыдысты медицинон академийы студенттӕ ӕмӕ ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 450 адӕймаджы. Ӕмбырды рӕстӕг суинаг дохтыртӕ радзырдтой нырыккон практикон медицинӕйы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма тынтӕн дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Конференцийы архайджыты бон у медицинӕйы къабазы ногдзинӕдты тыххӕй. Уыдонӕй пайда кӕнынц низтӕ дзӕбӕхгӕнгӕйӕ. Дохтыртӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Медицинӕйы кусджытӕн ацы конференци у пайда ӕмӕ ахсджиаг. Ӕхсызгон у, ӕмбырды архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕй рӕзы, уый. Ацы аз Уӕрӕсейы терапевтты медицинон ӕхсӕнадыл ӕххӕст кӕны 110 азы. Йӕ сӕйраг хӕс у терапевтты цӕттӕдзинад азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕнын. Конференцийы фӕлгӕты нӕ республикӕйы медицинон академийы хуыздӕр кусджыты ӕмӕ практикӕ цы дохтыртӕ цӕуынц, уыдоны схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Афтӕмӕй ма нӕ республикӕйы терапевтты медицинон ӕхсӕнады сӕрдар Тотраты Игоры схорзӕхджын кодтой Василий Шервинскийы номыл майданӕй. Ацы аз конференцийы снысан кодтой зындгонд терапевт Григорий Захаревы 190 азы кадӕн. Ахӕм конференциты фӕрцы дохтыртӕн уыдзӕн ӕнцондӕр ӕмбарӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы цы ногдзинӕдтӕ фӕзынд, уый. Ныридӕгӕн национ проекттӕ ӕнтыстджынӕй ӕстгонд цӕуынц. Зӕгъӕм, фыццаг медикон-санитарон ӕххуыс, зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн, онкологи ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмбырд хорз ӕххуыс уыдзӕн дохтырты куыстӕн. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ реанимацион хайады рынчынтӕм уадзын райдайдзысты сӕ бинонты. Раздӕр сын ахӕм фадат нӕ уыд. Профилон министрады ног фӕткы тыххӕй бацӕттӕ кодта хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ног закъон майы бафыста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Уӕззау рынчыны бабӕрӕг кӕныны размӕ хион хъуамӕ реанимацион хайады разамонӕгӕй ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт ракура. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ дохтыр уыцы адӕймагӕн ӕнӕмӕнгӕй радзура ног фӕткы тыххӕй. Бӕстыхаймӕ бахизыны бар нӕй 12 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчынӕн ӕппӕты зын вӕййынц фыццаг дыууӕ хсӕвы реанимацион хайады. Уыцы рӕстӕг ӕм никӕй уадздзысты. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой расыг шофыр, зӕгъгӕ, акци. Ахӕсдзӕн дыууын фыццӕгӕм июнӕй ӕртынӕм июньмӕ. Йӕ нысан у, нозтджын шофырты аххосӕй цы фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынц, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Шофырты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, машинӕ нозтджынӕй тӕрсын нымад у административон бардхӕлдыл. Раздӕр ма куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста ног закъон. Ныр транспортон фыдбылызы рӕстӕг нозтджын шофырты фылдӕр ӕфхӕрдзысты. Кӕд транспортон фыдбылызы рӕстӕг адӕймаджы ӕнӕниздзинад хъыгдард баййӕфта, уӕд аххосджын фӕбаддзӕн ахӕстоны авд азы. Ныридӕгӕн уал ахӕм хъуыддаджы фӕдыл адӕймаджы ӕрцахсынц цыппар азмӕ. Кӕд ӕмӕ транспортон фыдбылызы рӕстӕг исчи фӕмард, уӕд закъонмӕ гӕсгӕ адӕймаг ахӕстоны фӕбаддзӕн 12 азы. Ныридӕгӕн ахӕм закъонхӕлды тыххӕй адӕймаг бадт авд азы онг. Кӕд фӕмард дыууӕ кӕнӕ фылдӕр адӕм, уӕд аххосджын сбады, аххосджынӕн сбадын кӕндзысты ахӕстоны 15 азы онг, фараст азы бӕсты. Уымӕй уӕлдай ма закъон хауы транспортон фыдбылызтӕм, кӕдон ӕрцӕуынц ӕфсӕнвӕндӕгты, уӕлдӕфон транспорты, денджызон транспорты. Летом отдыхаем, но ПДД не забываем, зӕгъгӕ, фестиваль абон сарӕзтой Горӕтгӕроны районы. Ацыд нӕ республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы разамынды хъӕппӕрисӕй. Йӕ архайджытӕ скъолаты лагерьты цы сывӕллӕтты улӕфынц, уыдон, ӕдӕппӕтӕй 120 сывӕллоны. Конкурсы фӕлгӕты сывӕллӕттӕ равдыстой фӕндаггон уагӕвӕрд домӕнтӕ, куыд зонынц, уый. Уымӕй уӕлдай, куыд дзырдтой, домӕнтӕм куыд нӕ сӕххӕст кӕной, цавӕр фӕстиуджытӕм расайынц, уый дӕр. Ӕрыгон инспектортӕ равдыстой цымыдисаг презентацитӕ ӕмӕ аив номертӕ. Мадзал аразджытӕ та сын раарфӕ кодтой ӕмӕ бафӕдзӕхстой, фӕндагыл алкӕддӕр къӕрцхъус куыд уой. Фестивалы фӕлгӕты архайджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ кубоктӕй. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Мӕрзойты Къоста кӕны фосдарыны куыст. Ныртӕккӕ уал йӕ гӕнӕнтӕ бынтон уӕрӕх не сты, фӕлӕ йӕм фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис. Йӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйӕн, дӕттӕм ын ныхасы бар. Мӕрзойты Къоста фосдарын ӕртӕ азы размӕ райдыдта. Йӕ мад ӕмӕ фыд дӕр уыцы куыст кодтой ӕмӕ йӕ рагӕй фӕндыд фос дарын. Фермӕ сарӕзта йӕ хӕдзары цур йӕхи фӕрӕзтӕй. Фыццагдӕр балхӕдта ӕвддӕс сӕры стурвос, Фӕлӕ йын фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кодта, уый аххосӕй сын сӕ нымӕц фӕкъаддӕр кодта. Ныртӕккӕ йӕм дӕс сӕры ис. Дары сӕ дзидзайы куыст кӕнынмӕ. Дыууӕ хуызы йын сты. Казахский белоголовый хорз дӕтты дзидза, афӕдзмӕ свӕййынц по 300 килограмм, ну, сыгъдӕг дзидзайӕ. 300 300 килограммӕй дӕр фылдӕр свӕййынц. Мӕ сӕ уый тыххӕй равзӕрстон. Хорз мӕм кӕсынц. Ну, ӕнцондарӕн сты, фыдаг не сты. Йӕ фосмӕ бонмӕ цалдӕр хатты зӕрдӕргъӕвдӕй зилы Къоста. Ныртӕккӕ йӕм ӕрмӕст галтӕ ис, фӕлӕ йӕ фидӕны фӕнды ӕхсыры куыст кӕнын райдайын дӕр. Къостамӕ ис цалдӕр хъыбылы дӕр. Уыдонӕн та йӕ цӕхӕрадоны аразы сӕрмагонд бынат, цӕмӕй сын зымӕджы ӕнцондӕр уа. Кӕрчытӕ-иу 50-60 штук афтӕ дарын. Афтӕ уал гыццылгай уал байдыдтон, цӕмӕй мын сбирӕ уой, ну, цӕмӕй адӕмӕн мӕ бон уа мӕнӕ исты мӕ фӕллойӕ, мӕ мын дзы зӕгъой, мӕнӕ бузныг, хорз сӕ схастай адджын дзидза дын у дӕ фыдӕбон. Хотя бы иу фондз ссӕдз, фондзмӕ ссӕдз сӕры мӕнӕ галтӕ скӕнон, хъуццытӕ дӕр иу дӕс 15 афтӕ. Мӕ бон у, мӕ бинойнагимӕ бацархайын у, мӕ сӕ цӕмӕй бакусӕм. Ахӕм фӕндтӕ мӕм и. Сабыргай кӕд Хуыцау фӕнды, мӕ бон суа, сӕ хъуамӕ скӕнон. Паддзахадон ӕххуыс райсыны фӕнд дӕр кодта, фӕлӕ дзы уӕлдӕр ахуырад кӕй хъӕуы, уый йӕ фӕкъуылымпы кодта. Фидӕнмӕ йӕм бирӕ пълӕнттӕ ис, йӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ райы. Ӕмбӕлгӕ ӕххуысимӕ йӕ къухы бирӕ кӕй бафтдзӕн, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Мир искусства художника, зӕгъгӕ, равдыст райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сарӕзтой Национ музейы. Равдысты фенӕн ис Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты 40 куысты. Автортӕ сӕ куыстытӕ равдыстой нӕ фыдӕлты цард, ӕрдзы рӕсугъддзинад, уымӕй уӕлдай ма нырыккон рӕстӕджы цард. Равдыст сарӕзтой Национ музейы кусджыты хъӕппӕрисӕй. Йӕ хъуыдытӕ нын загъта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Цӕлӕгкаты Виктор. Абон Националон музейы кусджытӕ бацархайдтой, цӕмӕй равдисӕм Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты аивад. Ӕнӕхъӕн мӕйы дӕргъы равдыст цӕудзӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ фадат уыдзӕн ӕрбацӕуой ӕмӕ феной нывгӕнджыты аивад. Хорз равдыст рауади, хорз равдыст сарӕзтой нӕ аивӕдты министрад ӕмӕ аивадуарзджытӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсызгон у. Абон бирӕ адӕм ӕрбацыдысты, цин кӕнынц, уарзынц аивад ӕмӕ федтой Ирыстоны нывгӕнджыты куыст. Махӕн дӕр ӕхсызгон у, кӕй хъуыды кӕнынц аивад, кӕй архайынц, цӕмӕй адӕм дӕр уарзой аивад, цӕмӕй тырной ӕмӕ райдзастдӕр кӕна ирон культурӕ, ирон аивад. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ацы равдысты архайӕг Ӕлборты Аслан. Аслан, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Дӕ хорзӕхӕй, радзур ма нын, куыд фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ абоны равдыст? Тынг дзӕбӕх уыди равдыст, бирӕ нывгӕсджытӕ сӕ куыстытӕ сӕвӕрдтой, тынг дзӕбӕх уыди, рӕсугъд. Сӕ хицау дӕр Валерий Кубалты, уый дӕр скодта дзӕбӕх, хорз бӕрӕгбон скодта нывгӕсджытӕн. Эр, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕхи бацамон, ды кӕцы хатт архайыс ахӕм равдысты мӕ кӕд райдыдтай? Цавӕр куыст кӕныс фыццаджыдӕр, уый тыххӕй ма нын радзур. Мах мӕнӕ куыст кӕнӕм иронауӕй куыд зӕгъон, возрождаем скифо-сарматскую культуру. Мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕй цы баззади махмӕ, уыцы культурӕйы ӕртӕккӕ мӕнӕ цыдӕртӕ кусӕм, возрождаем. Выставкӕ фыццаг хатт нӕ дӕн, бирӕ уже иу 30 лет. So. Дӕ куыстыты хсӕн цы ис фенӕн? Мӕ куыстыты хсӕн мӕ ныртӕккӕ ардӕн нӕм и Фадимӕ лук скифский. Мӕнӕ цыргъдӕр равдисон. Мӕнӕ. Цирк хуыйны, нӕ? О, цирк. Меч. Иронау. Радзур ма нын, бирӕ йыл бакуыстай ацы куыстыл цас? Иунӕгӕй нӕ бакуыстон бирӕ. Махмӕ аст адӕймагӕй кусӕм. Мӕ алчидӕр йӕхи куыст кӕны. Мӕ иу ӕртӕмӕй. Дӕ хорзӕхӕй, радзур ма нын, цӕмӕн хъӕуы мӕнӕ ацы ӕрмдӕсны парахат кӕнын? Ну, адон нӕ фыдӕлты культурӕ уыди, мах ирӕттӕ уыдыстӕм скифы, сарматы, там воинами были. Мах дӕр кӕнӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ феной, ма базоной, куыд уыди, цы уыди. Вдисӕм кӕстӕртӕм. Аслан, дӕ бон у рбадын? Нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм. Айтам каталог. Эр, дӕ хорзӕхӕй, ма нын басусӕг кӕн мӕ нын радзур, ацы куысты Ма нын басусӕг кӕн, ма нын радзур, мӕнӕ ацы куысты цавӕр зындзинӕдтимӕ ис сӕмбӕлӕн, мӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлыс? Ну, зындзинӕдтимӕ ницы. Иуылдӕр мӕнӕн айразмӕ дӕр нын глава радта бынат, кусӕн бынатмӕ. Сремонт ӕй кодтам, тынг бузныг ын зӕгъын. Зындзинад мӕн адӕммӕ цы цавӕр зындзинад вӕййы махмӕ дӕр афтӕ. Эр, ацы дӕсныйад бӕллиццаг у? Куыд бӕллиццаг? Ома, фӕсивӕды хсӕн ӕм тырнынц? А, Фӕсивӕд то мӕнӕ ГМИ кусынц кӕстӕ этот там Металлургты факультеты. О, металлообработка, факультет металлообработки. Мӕ махмӕ ед кӕнынц практикмӕ, махмӕ рбауайынц, махмӕ фӕкусынц. У нас мӕнӕ уже авд азы договор и уыдонимӕ. Ницы мын фидынц, афтӕмӕй сӕ ахуыр кӕнын. Ӕнӕ хца, ӕнӕ ницӕмӕй. Мӕ бирӕ учениктӕ. Дыууӕ дзы мӕмӕ баззади кусын, кусгӕ кӕнынц махмӕ. Аслан, куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕндӕр регионты дӕр нӕ ахӕм куыст кӕнынц, ӕмӕ нӕ регионы, нӕ республикӕйы куыстытӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Вот цӕгӕй куыд зӕгъон, махмӕ вот мах располагаем, мы хуыздӕр у нас лучше. Аивдӕр ӕви цавӕр хицӕндзинӕдтӕ дзы ис? Рӕсугъддӕрӕй кӕнӕм. Мах уже цалдӕр хатты мӕнӕ кӕмдӕр выставкӕйы уыдыстӕм, уыдон, уыдонмӕ дӕр фӕкастыстӕм, как его сделать, как что. Короче, Дӕ куыстытӕ кӕдӕм арвитыс? Цавӕр бӕстӕты ма вӕййынц? Кӕдӕм В Москве, в Бахрейне были, в Испании, в Италии, в Турции. Туркы дӕр уыдысты. Ну вот Ермем дзурынц, и в Казахстан сейчас надо будет поехать нам на выставку. Бузныг, Аслан, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Ӕз та ма уын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыд курдиатджын ӕрмдӕсны Ӕлборты Аслан. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта ӕфсӕддон ахуырадон центрмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн. Медицинон къамис цы студенттӕ ацыдысты, уыдон дӕттынц фӕлварӕнтӕ физикон цӕттӕдзинадӕй. Ӕвзарӕн къӕпхӕн цӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты спорты галуаны. Фӕлварӕнты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 36 адӕймаджы ахуыртӕм райсдзысты. Ӕртӕ мӕйы фӕстӕ ма сараздзысты уӕлӕмхасӕн ӕвзарӕн къамис. Уый уӕнгтӕ ахуырмӕ райсдзысты 72 адӕймаджы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2019 азы Уӕрӕсейы байгом кӕндзысты ӕхсӕз ӕфсӕддон ахуырадон центры. Цӕгат Кавказы федералон зылды центры байгом кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Теблойты Давид ӕмӕ Хъарданты Азӕмӕт ӕппӕт дунеон хъӕзтыты скъоладзауты хсӕн систы грекъаг-римаг хъӕбысхӕсты ерысты уӕлахиздзаутӕ. Турнир уыд Будапешты, Цӕгат Ирыстоны физикон культурӕ ӕмӕ спорты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй не мзӕххонтӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕйӕн ӕрхастой цыппар майданы. Теблойты Давид хӕцыд 57 килограммы уӕзы онг, Хъарданты Азӕмӕт та 85 килограммы уӕзы онг. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзист майдантӕ райстой Теблойты Даниэль ӕмӕ Габеты Дзамболат. Цӕгат Ирыстон архайы фӕндзай федералон проекты 2019 азмӕ пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕн радих кодтой 6 миллиард сомы. Афтӕ магистралон инфраструктурӕйы къабазы хицауады уӕнгтӕ бафыстой авд контракты. Уыдоны руаджы республикӕйы рынчындӕттӕ сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй регионалон проекттӕ «Спорт. Норма жизни», «Развитие детского здравоохранения», «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой. Ныридӕгӕн аразынц дыууын аст ног объекты, уымӕй уӕлдай ма бафыстой дыууын паддзахадон контракты фӕндӕгты хъуыддӕгты фӕдыл. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕг фӕмард фӕндаггон фыдбылызы Астраханьмӕ ввахс хӕдтулгӕйы шофыр 36 аздзыд нӕлгоймаг цӕфтӕй бынаты фӕмард. Астраханы областы мидхъуыддӕгты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фыдбылызы тыххӕй байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Хӕстон цауты тыххӕй чиныджы презентаци уыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сарӕзтой Республикон ветеранты советы хъӕппӕрисӕй. Чиныджы автортӕ Бедойты Руслан, Сабеты Виктор ӕмӕ Юрий Титаренко. Чиныджы радзырдтой, хӕсты быдыры цы взонг лӕппутӕ фесӕфт, уыдоны тыххӕй, уымӕй уӕлдай ма сӕ сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Чиныджы автортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм ма рох кӕной нӕ фыдӕлты хъӕбатырты сгуыхтдзинӕдтӕ. Презентацимӕ саккаг кодтой чиныджы хъайтарты хиуӕттӕ ӕмӕ сӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ. Презентаци сбастой Уӕлахизы 75 азы бонимӕ. Аци бон ма кодтам презентаци, киунугутӕ рауагътан, ӕртӕ киунуги. Сынӕсети Великой Отечественной каея тоди ка фесавдӕй без вести кенӕ ка фӕммардӕй, еуонӕн инсӕймаг том, уӕдта ӕхсӕзӕймаг том ба солдаты Победы хуннӕй тугъдӕй ка рбацудӕй ма куста ма ӕгасӕй рамардӕй хеуонӕбӕл. Уӕдта ликвидаторы этих атомных трагедий, а это ба ӕнцӕ дуккаг том, продолжение, фиццаг том продолжение, уомӕ гӕсгӕ ма еци фиццаг том устур том адтӕй, Ростове скодта ма хабар хъазар киунугӕй ракодтонцӕ, Уӕрӕсей дӕр, Москвй дӕр признали тӕккӕ хуӕздӕр киунугӕбӕл еци тематикӕбӕл. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут на официалон сайт Иристон Штълф ТВ-йыл. Стӕм зӕгъын хӕрзӕхсӕвӕнӕй низ нымӕстут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.